Amigos, buenas noches, ¿cómo están? Bienvenidos a otro video aquí en mi canal. Para los que no me conocen, mi nombre es Mari, si eres nuevo al canal, bienvenido, un saludo. Yo hago vlogs con mi bebé la mayor parte del tiempo, pero el día de hoy es algo diferente porque hoy tenemos una cita especial, mi esposo y yo. Una cita de cuarentena. Y disculpen las fachas, pero es que lo que pasa es que es casi una pijamada, así que aquí estamos, él está por acá. Estamos preparando la cena. ¿Qué haces? Vamos a preparar la cena. ¿Estás preparando la cena? De lo que viene, sí. Está a punto de consentirme. Entonces, son mis tortas especiales. Por aquí tenemos el aguacate, les muestro rápidamente. Es una torta especial, yo hago que se derrita el jamón con el queso. Siempre es un truco muy importante. Cuando vas a hacer una torta, no es una simple torta, es una franco torta. El jamón se pone a calentar igual con el queso para que agarre la mixtura de derretirse. Y queda así, ¿no? Y queda así, exactamente, queda así súper derretido. Y ya en esto lo agarras y esto mucho tiene que ver, ahora sí que una receta personal. Le echas el tomate, pues obviamente ustedes van a pensar, es que le pones de seguro aceite o algo así. Sí, lleva un poquito de aceite, pero pues miren, aquí están los vegetales que hacen que se vuelva natural. Entonces lo mismo hacemos con este, dos de tomate y un aguacatito. Y con eso, olvídate de todo porque estás comiendo natural. Y obviamente si tuviéramos lechuguita, le ponemos lechuguita. Son unas ricas, muy ricas tortas. Es la película. Al menos ya me había asustado mi esposo, me estaba diciendo que está llorando el bebé. Lo que pasa es que les voy a contar en lo que termina mi esposo. Lo que pasa que ya todas las noches nuestro bebé se duerme tranquilito, feliz, gracias a Dios. Entonces eso nos da la oportunidad a nosotros de cenar juntos y de platicar. Pero entonces se supone que ahorita ya debe estar dormido y me dice ahorita, el bebé está llorando. Y yo me quedé como que no puede ser. No puede ser. Pero no era, lo que pasa es que creo que era la tele o no sé qué, o algún ruido del vecino, no sé. Pero no, Cristian está bien dormidito ahorita, así que yo ya tengo muchísima hambre, amigos. Y la verdad las tortas le quedan deliciosas a mi esposo. No es por nada, pero le quedan muy ricas. Amigos, y hoy vamos a hacer una pequeña fogata aquí. Que me dijo mi esposo que tenía ganas de que hiciéramos una fogata y viéramos una película de terror. Así que eso es lo que vamos a hacer. Ya junto los blocks o las piedras. Y aquí ahorita va a venir a prenderlo. Sí, tenemos nosotros un pequeño patio, entonces vamos a utilizar ese patiecito para poder hacer una fogata. Aquí tenemos de este lado, de parte de mi suegro, nos dio algunos palos, leña que vamos a utilizar para la fogatita. Entonces en la cuarentena hay que buscarle, no se puede salir, pero pues se puede ser creativo y buscar cosas que hacer, ¿no? Entonces ya tenemos la idea para hoy y pues vamos a ver cómo nos queda al final. Bueno, aquí lo que vamos a hacer es estar poniendo los palos. Aunque se ve oscuro, pero... Bueno, si no lo alcanzan a ver, pues estamos poniendo unos palitos por ahí. Pues obviamente eso es lo que va a hacer que el fuego esté bonito. No vayan a creer que uy, qué fogatota, ¿no? Pero va a ser algo pues parecido, ¿no? Una fogata improvisada. Aquí en México no se acostumbra mucho a hacer fogatas ni nada de eso. Bueno, creo que ya es suficiente, ¿no? Bueno, aquí donde vivimos no se acostumbra mucho porque hay mucho calor. Yo creo pero que pues, ya no. Pero pues, vamos, como ya les dije, a veces la cuarentena nos obliga a hacer cosas diferentes, alocadas, creativas. Le puedes hacer el fuego más grande. ¿El fuego más grande? Sí, se le puede aumentar. Encenderlo. Creo que sea más grande este. ¿Sí? O sea, eso ya fue todo. Sí, ya fue todo. Vean, chicos, cómo va esto.
pues ya vamos a nada más, estamos cerciorándonos de que todo ya haya agarrado para ya poder empezar a traer nuestras sillas y todo eso. Bueno amigos, pues ya tenemos todo listo. Yo ya traje mi botella de agua. Vean mi botella amigos, ya está viejita, pero dice Coca-Cola y obviamente aquí solo tomo agua. Pero si se preguntan si tomo Coca-Cola, eso se los voy a dejar a su imaginación. No es cierto amigos. Vean, aquí ya están las sillas, aquí está la de mi esposo, aquí está la mía, las tortas y mi cafecito está por allá y ahí está la fogata. Estamos un poco retirados porque no queremos sentir calor, queremos sentir fresquecito. Pero qué bonito se ve amigos. Miren eso. ¿Qué haces guapo? ¿Quién le mandas mensaje? No es cierto. Es privado amigos, es privado. Ahí está. Ese es mi cafecito, su chocolatito, las tortas bien doradas, mi agua, la fogata. ¿Qué más podemos pedir? Un matrimonio joven. Ella creo que tiene 22 y él igual, 22 o 23. Súper chicos. Y estaban diciendo que guardaron un pedazo de su pastel. ¿Ves que los pasteles son así como de pirámide? El más chiquitito. Lo guardaron congelado por un año. Y eso fue el que se comieron ya el 30. ¿Y qué tal? ¿Estuvo rico? Estuvo rico. Pero es como que un pastel especial que compraron para eso. Porque en la cajita que se los guardaron para que lo congelen decía Happy First Anniversary. O sea que de por sí sabían de que me imagino que lo hacen con amor con otras cosas, ¿no? Le ponen algo más. Amigos, pues yo estoy comiendo la última parte de mi tortita. ¿Qué tal las tortas? ¿Qué tal te quedaron? O sea, ¿qué tal te quedaron? Pues muy buenas. Eso lo debía haber preguntado yo. Pero ya me preguntaste si dije que me gustó mucho. ¿Qué tal las tortas que te preparé? Muy buenas. Amigos, mi esposo tiene el toque para las tortas. A ver, vamos a hacerte un examen. ¿En qué fecha cumplimos aniversario de novios? 12 de noviembre. Ok. ¿En qué fecha cumplimos aniversario de nuestro primer beso? Ay, eso no lo sé. Mira, acabamos de encontrar, mira amigos, noticia de último momento, acabamos de encontrar vida animal. Tremendo escorpionzote, chécalo ahí. Amigos, acabamos de ver algo extraño por acá. ¿Qué? Wow, es una pareja de... Se Miren, están- miren esto. Se están Se están peleando. amando. Se están Peleando. amando. No, se están amando. Se están amando. Ponla aquí en la fogata, mira cómo se ve desde la fogata. ¿Ustedes cómo ven? Que están teniendo su momento romántico en la fogata. Están teniendo su momento de romanticismo. No somos... Entonces podemos notar que los humanos no somos los únicos que en una Oye, fogata... amigos, son dos alacranes, pero no sabemos si están se están apareando o si están Se peleando. están dando un beso, ¿no? La fogata hace que hasta el más gruñón Oye, ve esto. se romantiquice. A la orilla de la fogata. Mira la fogata, mira eso, como una de ellas tiene su colita ya paradita. ¿Qué dijiste? ¿Que se estaba qué? Amigos, el fuego ya se está apagando, así que ya es hora de descansar. Se supone que queríamos ver una película, pero ya no. Preferimos simplemente platicar y pasar un tiempo de relajación aquí viendo el fuego. Así que ya nos vamos a ir a acostar. Aquí viene mi esposo con la cubeta. A ver, espérate. Esta fogata ya se terminó. Amigos, pues la fogata ya terminó, ya vieron, ya apagamos el fuego. Les repito, si hacen su fogata no se les olvide apagarla, echarle agua para evitar accidentes. Y pues, muchas gracias por las tortas. ¿Cómo te la pasaste? Muy bien. Muy bien.
Y ya saben, amigos, quédense en casa, por favor, cuarentena, cuidémonos. Y pues espero que estén bien todos. Y ya saben, si no nos siguen, suscríbanse al canal y déjenos sus comentarios y likes. Hasta luego, bye. Tapa la cámara, ándale.